paklo mate hin arling atawar kedam tang penang anan ning kan pen non puar ni anta radatum kemisten atawar celeng dunong lepin lang long room hanse arong along BJP Iskar Benglong District Committee along Economic and Cell a convener boson rong phar kirap ke pajardam kardom ini beta than bang ni thare rup sing tong nijan kar Benglong arlo paklo mate hin arleng atawar kedam tang penang anan ning kan pen non puar ni anta radatum kemisten atawar celeng dunong lepin lang Nijangkar Benglong arlo kedo lakhaner kep hamren constituency along serlong chorpen arsong adak kaceleng paklo mate hin arleng atawar kedam tang aning kanpen pinni arni anta kemisen atawar aradatum celeng dunlong lepin lang isi kimang humeme alama bangke ASDC sorkar kacharia hut keban picheng atawar apod maputa ki ongdong aradatum chethan ponrenti anparta mongol sing temong aphan kaningje ponthuke labangso atawar wanglote amek selok jok titima puta chethan ponrenti lase aningduk ahut kaningje pon alam gari motor katewar atum pen chenglok konat ne pen kebang abang phubang phiatum kangri kangkrang pen kebang ahut kepachingkoy alon kachelang dunji putong matharong maputa charjume me alam pusi ki ongdong aratum mongol sing temung aphan arbokpon dongkamu kampen promes terang news7 notice lakhain ko era phone nilek MSC constituency ardo checkso longrum hanse arong nang bonggido dayrum alang royalong check adolong kekim kepatang pon longrum hanse arong angbong dayrum alang roy lipet ajoyne labangso arong arat aphong kaceleng ahut munit lang kejang lapen kehelat unde anparta kaprek akisung kepo dopiklo lapuson se rong asar kangbura hanse kanyaing tiatum kisung kepo alamo chethan pon kisung kepo alamo arjulong si BJP Iskar Benglong District Committee along Economics and Cell Convener boson rong phar adim anpalidam si kerap pajerdam labangso adalong arjikiding dolong jojot kelong jiaphan chingki chethan along setame nang cherap don ciputa mayalong radaphan lamchak pidekan lapen ajara kesung along setame cherap cheto don ciputa radaphan aning pathetekan labangso dolong kikim ahut kachetong dun koilamati development committee akong chunbang modon kathar alang lipenta non kebangji arni un anpen nang cherap don ciputa radatumaphan ning pathetekan customary polling center amaipu Philip terang lapen rong isi edon pen bang hini chetong dun si kadu kabe bang truck circap sose armu chetong dun sonsi chekso longrum hanse arong don thongkep sose aradatum BJP Iskar Benglong District along Economic and Cell Convener boson rong paraphan ning aklongpen suri kachoro pipajerpon tukulang sopen beren hanse news7 notice pinne beta panse kanto niklo kard